Eesti edukaima pallimänguala rõõme ja muresid lahkab võrkpall kahekümne nelja saade Kuldne Game , kus iga punkt loeb . taustajõuna hoiab mängul hoogus ees Kredit kakskümmend neli . tere päevast , õhtust või hoopis hommikust , millal iganes te meid kuulate . on kolmeteistkümnes märts ja võrkpalliteemaline taskuhäälingusaade Kuldne Game alustab oma teise osaga . saatejuhtidena võõrustavad teid täna Garri Naldo ja Uku Rummi , ukurumi. aga, aga mitte, mitte Rivo Vesik, vesik. ametlik põhjus , miks täna Rivo stuudios ei ole , on järgmine . Rivo läks Venemaa rannavõrkpallikoondise treenerina kõrgetasemelisele Doha MK-etapile . aga Uku , oled sa minuga nõus , et tegelik põhjus võib peituda hoopis selles , et meil on täna saates Kuldse Geimi ajaloo esimene külaline ja Rivo teab seda külalist oma noorusajast ikka väga-väga hästi . võib-olla isegi liiga hästi meil on täna nimelt saates aktselsaali Raimond Pundi , Tõnu Jaago ja Raimonds Raudsepa käe all võrkpalluriks sirgunud võrukas . Nõukogude Liidu meister rannavõrkpallis ja samal alal ka Ido Kreeniga Atlanta olümpial osalenud mees , kes on võitnud kahekümne esimesel sajandil Eestis kolmkümmend üks kuldset medalit treenerina ja viinud kõige muu korral Eesti rahvusmeeskonna nii kahe tuhande üheksandal kui kahe tuhande üheteistkümnendal aastal Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile . tere , Aavo Keel ! tere päevast ! Aavo , alustame tänast saadet hoopis poliitikaga . sa , sa kogusid äsjaste Riigikogu valimistel Pärnumaal sada kaheksakümmend häält ja tul, olid sellega Eesti siis Keskerakonna , kas vist kuues number . kas ja kui suure valimiskampaania tulemused sellised numbrid saavutati ikkagi võrkpallikeelde tõlgituna , käisid sinu poolt hääletamas viisteist Pärnu võrkpallimeeskonda ? kodutöö tegemata sada kaheksakümmend üks häält . ahah ja... mis puutub nüüd nagu Pärnumaasse või siis või sinna valimisringkonda , et ega kuidas öelda , et Pärnumaal olid nii tugevad esinumbrid , et eks nemad võtsid neid tuhandetega neid hääle , häälesaagid , ega teistel , teistele, teistele nii-öelda häälesaagikorjajatele , rääkimata kolmandatest-neljandatest numbritest , ega seal räägitigi seal sellisest võib-olla noh , kahesajast , kahesajast häälest , kolmesajast häälest , mõned tuntumad kogusid ka seal Isamaal seal nelisada ja , ja meie erakonnas ehk Keskerakonnas seal oli ka vist nelja kuuesajaga teine ja, ja kolmas number , et , et ega sealt hääli väga teistele ei jagu , et esinumbrid on niivõrd kõvad . aga ometi sada kaheksakümmend üks ei ole halb tulemus . jah , no ma ei, selles mõttes ma ei ole nagu aktiivne poliitelus nagu osaleja , et , et seda saavad jah kommenteerida need , kes asja jagavad . aga mis juhtunuks siis , kui Aavo Keel oleks Pärnumaa inimeste südamed täielikult võitnud , saanud isikumandaadiga , siis oleks olnud Pärnu võrkpall ja , ja Läti võrkpall . noh , siis oleks kõigepealt istutud siseministriga kodus maha ja räägitud need asjad selgeks ja vastavalt sealt need otsused oleks nagu tulnud jah . no mulle tundub küll nii , et kui Jüri Ratast vaadata ja tema seda ümarat juttu , siis , siis kui , kui Jüril peaks vähegi üks , üks jett tekkima , siis võiks Pärnust läbi käia ja Haavolt natukene kõneoskuses õpetussõnu võtta , ma arvan , et et sealt kahe mehe peale kokku saaks ühe , ühe korraliku poliitiku ? no selles mõttes nagu vaidlen vastu , et , et eks see poliitika mõnes mõttes ongi nagu teatud mõttes nagu ümar , et aga ega kuulame ükskõik , keda me nagu tahame , et enne valimiseelset juttu ja pärast valimiseelset juttu ja tegelikult minu arust peale valimisi jutud on , peale seda valimisi jutud on selles mõttes natuke erandlikud , et , et tavaliselt me ei jõua peale valimisi kuulati ära seda juttu , et kõik on nagu võitjad , eks on ju , et , et peale viimaseid valimisi on hakata , on tunnistatud ka seda , et kes on nagu kaotanud ja , ja kes on, ei ole sellist loodetud tulemust saanud , et selles mõttes nagu hea meel , et asi on nagu konkreetsemaks läinud , et aga aga mis täna , tänasesse päeva puutub või siin eilsesse või siin nädalatagusesse , et ega ega ongi mõnes asjas nagu väga raske midagi nagu öelda , sest mitte midagi pole nagu kindel ja , ja natuke edasi minnes , et ükskõik , kes kellega abiellub siin nii-öelda koalitsiooni mõttes , et ega mina arvan , et ei olegi , ei tekigi sellist nagu nii-öelda unelmatu koalitsiooni , et, et igaüks karjub oma mätta otsast ja , ja nii see kehtib kõigi , kõigi viie erakonna kohta , kes sinna pääsesid . aga me päris meede nutta stiil üle ei võta ja lõpetame need poliitminuteid <laughs> suhteliselt kiiresti , sest lihtsalt meil on Aavoga niivõrd palju rääkida ka meie armastatud alast võrkpallist ja tegelikult Aavo , ma mõtlesin , et mis see esimene küsimus võrkpalliga seoses võiks täna sinul olla ja , ja ma mõtlesin välja sellise küsimuse , et oled sa ise suutnud , suutnud välja mõelda , miks Eesti võrkpall on , on viimasel kümnel aastal niivõrd edukaks spordialaks kujunenud siin Eestis ? no ma arvan , et selles mõttes nagu õiged otsused , et et koondisel hakati võimaldama siis alates sellest Euroliiga loomisest alates esimesest aastast olime üks meeskond , kes seal hakkas nagu osalema ja saime osaleda kaks aastat , siis nii-öelda finantsilisel põhjustel . või noh , ühesõnaga võeti otsus vastu , et et see on nagu kallis , sinna me enam ei lähe , siis tekkis jälle mingid aastad , tekkis see situatsioon , et me ikkagi käisime oma noatera peal , et kuigi pääsesime seal kaks aastat või kahe tm finaal kahed EM-finaalturniirid , sinna me nagu pä pääsesime ehk kaks tuhat üks , üheksa ja kaks tuhat üksteist , et et kaks tuhat üksteist oli ka veel , et nii-öelda natuke vana rasva peal läksime , et , et seal neid nii-öelda häid kontrollmänge oli noh , suhteliselt vähe võrreldes siis äh, . Mm, äh, noh , Tšanni aegadega , et , et selles mõttes Tšanni oli mõnusalt konkreetne mees , kes ütles , et ma tulen siis , kui euroliigat minnakse mängima ja õnneks Võrkpalli Föderatsiooni juhatus selle otsuse ka vastu võttis , ehk et ma arvan , et see kvaliteetsete vastastega mängimine , see on , see on selles mõttes nagu A ja O , kindlasti seal rinnal öö, kulgeb ka selline asi , et lihtsalt öö, noorte klassis on ikkagi teatud mõtte , teatud mõttes tip-top nagu tööd tehtud ehk et need tüübid on saadud sinna võrkpalli , kes on nagu praegu kannavad seda mänguraskust nende tüüpidega on tip-top tööd tehtud ja , ja ei ole nagu , ei ole nagu treenerite valikul noh , siin öelda kindlasti mitte ka mööda pandud , et kui me siin just päev-kaks lugesime Vassiljevi ütlust selles mõttes , et kes seadis äh, nii-öelda omast isiklikust äh, lähtekohast äh, momendi , et kas Rüütli oleks pida, pidanud välja vahetama , et , et noh , need on , need on äh, ütlused ja , ja sellised küsimused , millele kunagi keegi vastust ei saagi teadma , et aga aga arutleda alati nagu võib , ehk võrkpalli selles mõttes on nagu vedanud . Uku , oskad sa midagi lisada , mis selle Eesti võrkpalli , ma pean täiesti seda , seda üldist plaani , mehed , nüüd siis ka naised Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril et , et mis selle tasa ja targutunud arengu taga võib , võib olla just võrreldes jalgpalli , korvpalli , ütleme teiste aladega , kus hetkel nii head ajad ei ole olnud ? ei , eks Aavo rääkis õiget juttu . aga eks ongi noorte töö ja , ja , ja lõpuks siis nii-öelda mingisuguse finantsi leidmine , et kuskilt mingisugustest turniirilt osa võtta ja liigadest osa võtta ja , ja eks ongi , tuleb üldse maha noorte treenerite eest võtta , kuigi noh , nüüd viimasel ajal on siin juttu olnud , et , et eks on tulemas mingisuguseid musti auke paar aastat , et võib-olla ei tule kedagi peale , et loodame , et lihtsalt siis need noored , kes praegu on , et need katki ei lähe ja püsivad terved nii kaua . Aavo , sina Pärnust vaadates , kuidas see noorte seis hetkel on ? ma ei ole noortega selles mõttes kursis , ma olen nagu klubi tasandil kursis , et meil on , meil on kolm sellist nii-öelda põhinoort , kes on nagu võetud sellest vanusest , kus , kus nad mängivad veel nagu noorteklassi , et et või õigemini või , või isegi neli , et , et üks , üks noorteklassi poiss käib meil siin nädalas korra , korra või kaks on , käib ka siin , käib ka siin trennis nagu toetamas , et , et aga aga noh , hästi raske on nagu öelda , et ega mõni noor sportlane on ju , vaatad , et Eestis vähe muidugi , aga neljateist-viieteist aastaselt hakkab habet ajama ja , ja on niisugune , vaatad peale , täielik niisugune korralik nooruk , kuigi tegelikult on nagu laps veel , et aga ja teine , teine hüppab seal aastatel kuusteist , seitseteist , võib-olla ka kaheksateist . plõks kasvab seal kümme senti ja nii edasi , noh , mehistub või naisestub või kuidas seda nagu öelda , et , et selles mõttes vahet pole , et , et eks need arenguetapid on , või faasid on nagu erinevad , nii-öelda need füsioloogiline pool , et , et seda on nagu selles vanuses toimuvadki hästi suured nagu muutused , et ega siis noh , omast kogemustest ka , et , et ega mida ka nagu läbi ei hammustanud , et kui Selveris treener olles , et et Robert Täht , et mingi, mingi asi nagu noh häiris tema võib-olla niisugune vastuvõtu ja nii-öelda tagaliini mängu teema , eks on ju , et , et noh , et käsi on hea ja niisugune plahvatuslik poiss on , see oli nagu teada , aga mingi asi nagu häiris ja valikud tulid nii-öelda Helar Järg ja , ja nii-öelda Tõnis Losnikov ja nii edasi , et ehk et ehk et tähe noh , nii-öelda jutumärkides öeldes magasin nagu maha seal , eks on ju , et aga siis kui ta seal minu viimasel aastal juba koondisesse tuli , et tuli Rakveres platsile , hakkas mängima ja tegelikult jäigi mängima , et ehk et väga kiire , kiiresti nagu hüppas ja , ja ja teisest küljest noh , need muud asjad ka , et ega Timo Tamme maad ju mitu korda ju kogu aeg taha- , noh , sügelesin , et kohe-kohe nii-öelda Eesti koondises ka, kaasata , siis tuli jälle mingi põlvejama või mingi muu jama , ehk et Timol oli jälle teistpidi nagu vastukäimised ja nüüd vaatad , et ja, ja noh , muidugi tõenäoliselt kõige eredam näide ja niisugune Raul Reiteri äh, supertöö Viljoni Vaganitseks on ju , et , et noh , et . millest me eelmises saates ka jõudsime jah , natuke samas teemal rääkida . et seal on , seal on nagu see , et , et vahel noh , tõesti , et vahel on , vahel on silma vaja , vahel ka silma ei aita , on nii-öelda õiget kõhutunnet vaja , et nüüd on küsimus , et kas treener näeb seda või ei näe ja , ja , ja noh , see on seesama mängija välismaale pääsemine , ole õigel ajal õiges kohas või meeldid kellelegi , treenerile või , või , või on sul hea , hea agent , kes julgeb soovitada ja , ja , ja surub sind kuhugi läbi . ja läheb õnneks , on ka teistpidi näiteid , et saadakse no, , saadakse, meil... saadakse kuhugi võistkonda ja väga tugevasse võistkonda , sealt on kolin- , noh , nii-öelda kolinal tagasitulek , et nüüd no nagu sa rääkisid nendest , nendest meestest , kes nüüd välismaale ei jõudnud , aga meil endal TalTech'ist ta on ehe näide , on selle , selle aasta liiga kõige resultatiivsem mees Mihkel Nuut , et et eelmine aasta oli meil siin vahepeal paar korda selline situatsioon , et , et üldfüüsilise treeneri Amnesega me mõtlesime , et noh , et , et, et miks me tõesti siin hoiame , et et aga , aga tuleb kannatlik olla vahel , jah ? tuleb kannatlik ja... olla , aga õnneks oli Sirelbu see , kes pani käe ette ja ütles , et, et tõi , et ma panen veto peale ja ei lähe siin mingiks hääletamiseks ja palun väga , et Minu ikkagi , ikkagi kellelgi nagu mingisugust silma on , et sa oled sassi päris hästi õpetanud , vist tuleb välja . ei noh , veel kord äh, , ega see silmaga , ma räägin , võib õnneks sinna või , või mitte õnneks minna , aga , aga meie sellise , meie harra- , tähendab nii-öelda nende arvu suhtes , kes meil nagu tegelevad , ma toon nagu väga hea näite , et , et see oli siis aastal kaks tuhat üheksa äkki oligi see , oli see kaks tuhat üheksa EM , et Holland oli jalagrupis ja peale , peale mängu oli siis pressikonverents ja siis , kui Blancé oli treener hollandlastele ütles , et meiesugused väikeriigid , kes peavad , tähendab , peavad oma mängijaid , kes on nagu kuhugi tasemele nagu jõudnud juba ja , ja , ja ka nõrgemaid mängijaid , me peame neid nagu noh , nii-öelda pilpa peal hoidma , et me ei tohi nagu ühtegi ära , ära nii kui noh , tähendab põlata ja siis , kui ma küsisin , et mis sa arvad , et , et teid on seitseteist miljonit , et palju nagu meid on , et ega ta suurt öelda ei osanud , kui ta sai teada , et umbes üle ühe miljoni , et ta oli nagu selles mõttes väga üllatunud , ehk et noh , ka seal on nagu sihuke hästi suur nagu vahe ja selles mõttes õigus ja et me , me ei saa ja , ja ma arvan , et meil ei olegi võimalik kedagi selles mõttes nagu väga-väga minema saata sest, lihtsalt äh, polegi neid mängijaid nii palju . ma tulen tagasi selle Robert Tähe teema juurde , kas siis sina tol hetkel , kui sa Selveri peatreener olid ja , ja just Jala ja Losnikov valisid , sa , sa arvasid , et , et Tähest võib tulla küll ütleme selline keskmisel tasemel mängija , võib-olla Eesti liiga tipp , aga , aga sa siis tõesti tol hetkel ei näinud , et temast võiks saada selline rahvusvahelisel tipptasemel mängija ? ei , ma tol ajal ma nagu üldse ei mõelnudki selle peale , et kes või kellest midagi saada nagu võib , et ma nagu lähtusin sell Et, et keda võiks nagu Selveri klubi meeskonda võtta , ehk et noh , klubi teema on ikkagi reeglina see , et , et sul on pärast, just , just, just nüüd pead mängima ja just järgmine hooaeg või tähendab algaval hooajal , et, et , et noh , mis nagu tuleb , et , et ma pigem lähtun sellest , ma nagu ei mõelnudki üldse , et kes kuhugi midagi või võiks nagu , eks on ju , et . et jah , et mulle jah , seal nagu sihuke mingi asi mind nagu häiris seal tagaliinis ja siis vastavalt sellele tuli see tuli see selline valik ka , et , et noh. . no ega ta ei jäänud ju silma ka tegelikult , ma mõtlen selles suhtes , ta jäi silma ainult sellega , et nii-öelda äh, kergelt pahandused ühes kohas , teises kohas ja see , et ta nii lühike on , et kätt oli küll , aga noh nii-öelda . ei no ega need lossniku või ja jalg nagu pikemad ei olnud ja selles <laughs> mõttes ja , ja nendest pahandustest ma tõesti ei oska , ei noh , tähendab , ma ei tähendab , ma ei tea , et aga , aga jah , mingi , mingi asi nagu , mingi nagu asi oli , aga , aga selle taha ju no kerime natukene aega tagasi ja , ja kui me räägime taas eeseisvunud Eestist , siis pead hakkas ju tegelikult kergitama Eesti võrkpalli nii-öelda rahvusvahelisel tasemel ikkagi Pärnu ESS-i või Falcki , ükskõik kuidas seda võistkonda nimetame . tõusu ajal , ütleme siis selle aastatuhande alguses , Aavo , sina olid seal võistkonna juures kõigepealt vist mängija ja mänedžerina , ütle , kumb amet see , see raskem tollal oli <laughs> ? ega ma ju mänedžeri ametist ma ju midagi ei teadnud , et see oli ju hea selles mõttes Urmas Sõõrumaa , kes oli koos Tarmo Keskkülaga seda , seda asja nii-öelda finantspoole pealt ja , ja mingisugusega nii-öelda visiooni poole pealt nagu vedasid ehk et Urmase , Urmase nõrk koht on , ma arvan , tänapäevani , kuigi me pole peale seda nii-öelda nii tihedalt kokku puutunud , kui need kahe tuhandete aastate esimesed aastad , et tema ju nõrk koht , ma arvan , siiamaani on noored , et siis tal nagu süda sulab ja , ja sinna ta nagu usub , et et mida sa väljendad siis ja kuidas ? no see oligi see , et , et Pärnusse tekkisid nüüd need noh , meresaared ja vesikud ja Nõmmsalud ja Pajusalud ja ja Kert oli seal nendest aasta , kellest aasta , kellest kaks vanem , et , et see kamp nagu seal oli olemas ja ja seda , seda oli nagu näha nii-öelda ja või tunda nende treenerite ütlustest ka , et noh , tähendab mina , mina tulin üheksakümmend üheksa alles Eestisse tagasi , et et see asi nagu oli olemas ja , ja nemad seda selles mõttes vedasid ja siis , kui siis , kui Urmasega saime kokku , see oli mingi päeva õhtul , ütles , et kuule , nüüd on niimoodi , et . et jah , et hakkad siis meie eest nagu mängima ja , ja , ja, ja , ja siis hakkad mänedžeriks ka , ma küsin noh , et . mis see tähendab ? et, et noh , et mis sa nagu mänedžerile tegema pead , no vaatad , et kui õhtu oleks täis võistlusvarustus korras , bussid ees ja , ja püüad raha leida ja nii edasi , et , et noh , nagu kõik sujuks ehk see igapäevane töö nii kui toimimiseks , eks on ju , siis ma küsisin , et kaua ma siis nagu mõtlen , tähendab kaua ma saan nagu aega mõelda selle mänedžeri koha pealt , eks on ju , et , et noh , mul oli nagu teine plaan töökoha poolt nagu ka olemas , et ma käin nagu tööl ja õhtuti siis käin nagu mängimas ja ütles , et kuule , ma olen siin ainult noh , homme hommikul on minema , et siis öö on sul aega nii kui et , aga noh , ega me väga-väga kaua nagu selles mõttes , et minu läbirääkimised , ükskõik mis alal , need ei kesta üldse kaua , et , et ma ei saa aru , kui vahel kuuled , et kõik seal nädal läinud ja kuidas on , küsitakse noh , reeglina sportlase käest või ka treenerite käest . noh jah , mõtleme ja kaalume , ma , ma ei saa aru , mis asja seal nagu kaalutakse , et kes sokid puhtaks peseb või , või , või , või , või noh no, , ma ei tea kui on äh, rahanumber nagu paigas , sellega ongi nagu asi pool selge ja teine pool on selge , et mis ambitsioon on võistkonnal või , või siis klubil ja, ja sellega ongi pakett koos sisuliselt . noh , ta on selline minu puhul võib-olla mõnes mõttes nagu erandlik , sest et kui Vile käis , ma olin üks nendest , kes kes pidime , kes töötasime koos ja ühise eesmärgi nimel ja ja kui vili ära lõppes , siis hakkas nagu noorte meeste puhul ikka , et tuli igasuguseid selliseid . noh , režiimi küsimusi või mis ei ole nagu spordis nii-öelda heaks kiidetud , et ega , ega neid ikka tehakse , ega siis noored mehed mingid mungad ei ole ja , ja tehakse , on tehtud , tehakse praegu ja, ja tehakse ka tulevikus ehk et siis mul pidi siis ma pidin kehastuma nagu selliseks inimeseks , kes kes teeb ka nagu selliseid otsuseid , et , et ega noh , ühe hea näite võin selles mõttes tuua , et , et kuidas , millega ma ise väga nagu rahul olin , et et kui meeskond või osad mehed elasid nagu Pärnu hotellis , kellel , kes seal natuke kaugemalt olid või kel , kes tahtsid nagu kodust nii-öelda esimesi samme ära, ära teha , et seal tekkisid mingisugused intsidendid seal Pärnu hotellis peo käigus ja seal lõhuti mingisugust inventari ehk mingi , mingi teema , see oli , tähendab , ukse teema oli ja, ja , ja lõpuks mingi väikse käsikähmnusegi , tähendab käsikähmnuseks läks ja siis , kui , kui pidi nagu karistust põlema , siis ma no, mõtlen no, , et mismoodi ma nagu noh et ma saan nagu mängist ka aru , eks on ju , et, et , et, et ikka juhtub ja ikka tuleb neid asju , et, et mismoodi ma seda teen ja siis ma nagu serveerin seda niimoodi , et kuulge , mehed , te olete eluaeg siin või suure osa oma elust sporti teinud ja te, te jäite seal kähnuses teiseks , et kus see häbi ots , eks . ja siis nad olid täitsa nõus selle mingisuguse , noh , tõenäoliselt rahaline karistus seal tuli . ehk et jah , sellised asjad , et see , see on minu , minu jaoks natukene võib-olla on teistmoodi kui , kui , kui Juku on siin TalTechis on mänedžer , et , et tema no , tema ju nüüd ega higi asiat. selles mõttes ei vala koos platsi peal ja , ja, ja , ja sellist no, ühist elu ei no, ela . ühist elu ei ja. ela , aga selles suhtes need nii-öelda noh , nagu needsamad mured on ikka , et , et poiste asjad ja korraldame siin ja korraldame seal ja need , need jäävad küll , kes ja need jäävadki , noh , peabki olema selles suhtes no, , et, et õigel ajal peavad need asjad olema . see peab huvitav olema jah , vahest on liiga huvitav . mul õnneks välja ei ole näha , et peaks niisugused päris halid olema . Aavo , kui me sinu mõnest meeskonnakaaslasest , tollest Pärnu ajast , räägime , siis loomulikult esiteks tahaks küsida meie kaassaatejuhi Reivo Vesiku kohta , mis , mis mälestused sinul esimesed teemast olid ? uskusite , et , et no, sa oled mär... nagu üldse üks mängumees olgu... ? Märt Roosna raamatus ma ka ütlesin minu arust seda või vähemalt meil oli juttu sellest . ma , ma isegi väga ei mäleta , kas , kas seal nüüd on see kir kirja ka sai või ei saanud , et kui Rivo tegi otsuse , et tema hakkab randa mängima tõsiselt , siis kindlasti mina olin üks nendest inimestest , kes arvas , et no ei tule sealt nagu , noh tulemust ei tule . et temporündaja , see hea , kui oma asjadega selle väljakule hakkama saadad . ei , ma ei mõelnud nagu seda , et jah , et , et selline tähendab ega siis nüüd Rivo sellel ajal nagu sihuke noh , kuidas ütelda . püsimatu ütleme teatud võrkpalliliigutused või , või kuidagi vaata , kui sa vaatad nagu mõnda , mõnda mängijat , noh , keda siin esile tuua , võib-olla , kes on selline noh , võta- võ, võ, , no võtame välismaalase , võtame Austri Stahlsoni , kes on võib-olla rohkem tuntud , ta on siin treener Selveris olnud ja mänginud siin Pärnus ja , ja Selveris , et ehk et kui sa vaatad tema nagu sihukest toimetamisplatsil ehk et selles mõttes nagu silm puhkab , ta on koordineeritud , ta loeb mängu ja nii edasi , noh . Rivo oli selline tead vahel nii ja naa , noh ütleme siuke Raimo Pajusalu tüüpi mõnes mõttes . robustne ju, no, selline no, . jah , ei mitte jah , kuidagi et , et siis ma mõtlesin no, , et no , et ei , et , et no, tähendab , mismoodi , eks on ju , aga eks see rannavõrkpall selles mõttes ka muutub , et ega tagaplatsil ju tegi Kristjan oma tööd perfektselt ja , ja Rivo täiendas teda seal selles mõttes oma võrgumänguga ja siis , kui pidi servi vastu võtma ja , ja noh , seal , seal selles mõttes rannavõrkpall võib-olla , võib-olla mõnes mõttes natuke rohkem nagu andestab , et seal on ikkagi kaks meest ja seda ruumi palli toimetada kuhugi kohta on nagu suurem variant , kui sul on seal kuus meest platsil ja seal lähed mingit dokse ja asju tegema , et , et siis see väga ei toimi , aga rannavõrkpallis on see üks osa , üks osa , üks tugev osa mängust ja ja sellega sai ta nagu hakkama ja nagu näeme , maailmakarika etapivõitja , MMil kaks viiendat kohta , kui ma ei eksi , vist olümpiale pääs ja , ja nii edasi , et , et noh , et mis , mis sa sealt enam tahad , et . teine mees , Gerd Toobal , sinu enda nii-öelda positsioonikaaslane , sidemängija esialgu olid sina Pärnus veel esimene side , tema oli , oli seal vahetus meeste nurgas , kas sa tol hetkel , kui sa Gerti üldse esimest korda trennis mängudel nägid , oskasid näha , et sellest meest võib ka tulevikus tulla Eesti koondise kapten ja väga-väga vajalik mängumees ? millised ta esimesed mälestused on ? ta oli ju tehniliselt tip-top , ta oli füüsiliselt oli tip-top , et või ütleme füüsiliselt on ta väga hea , et , et veel kord lähtusin nendest juttudest , et et näed , siin on noor poiss , siit tuleb ja mul nagu esialgu , noh kui nagu nii-öelda mälus sorin , et mul ei tekkinud ühtegi sellist , et ei no mismoodi tast tuleb , onju , et ei , et ma läksin nagu jah , tähendab , ma nagu nõustusin , tähendab alateadvuses sellega , et et nii ta on ja noh ja Gerdi , Gerdi üks omadusi on tõenäoliselt see , et , et vanuse lisades , et on ju , ma arvan , sellist mitut , mitut tüüpi inimesed , kes , kellel hakkab see nii-öelda bioloogiline , füüsiline kell nagu küllalt järsku langema , ma ei tea , on ta kolmkümmend , kolmkümmend , mõni on kolmkümmend viis või võib-olla mõnel hakkab seal kuskil veel natukene varem on ju ehk et et ega Kert nüüd juba head mitmed-mitmed aastad ega ta enam kõrgemale ei hüppa ja ega ta kiiremini ei liigu , eks , aga , aga tema niisugune , tema see langus on niisugune hästi väike ja niisugune sujuv , et , et noh , ei ole sellist nagu järsku ja ma , ma ja ma arvan , et see , see ongi nagu põhipõhjus , miks ta , miks ta suudab siiamaani nii-öelda konkurentsis püsida veel nagu koondiste tasemel . Lähme ajas võib-olla natukene edasi . Eesti koondis kaks tuhat neli kuni kaks tuhat neliteist oli see periood , pikk periood , mil sina Eesti meeskonda juhendasid ja kui tänasel päeval räägitakse Georg Retsu võistkonna puhul seda , et see sise , sisekliima peab olema hea ja ta ongi hea , kui me tahame kõrgele , kõrgete kohtade eest mängida , siis kuidas sinu ajal , just arvestades seda , et sa ise olid mänginud kõigi nende Nõmsalude , Meresaarte , Õuekallaste , Esnade ja Toobalitega koos , milline see sisekliima tol ajal oli , kui te nii-öelda hakkasite pürgima esimese EM-finaalturniiri suunas ? no sisekliima oli kindlasti hea selles mõttes , et muidu , muidu ei oleks äh, , räägime tulemustest , muidu poleks seda , seda tulemuste kõver ka poleks ülespoole kindlasti läinud , et äh, teine küsimus või tähendab , teine oluline fakt on kindlasti nagu see , et äh, et äh, vaat koondis on selline no, rakukene , kus tegelikult kuidas ütelda , kui nüüd ei minda vägisi mingit nagu noorenduskuuri tegema , eks on ju , et kuhu võetakse selle põhjal ikkagi , tähendab , treener või treenerid võtavad selle põhjal , et et kes nagu küünib tase , tasemel , tähendab noh , teatud nii-öelda tasemeni , mis meil siin nagu võimalik on , et et siis see koondise kontingent vahetub ju suhteliselt noh , nii-öelda isevoolu teel ja ei ole selliseid rajusid koosseisu vahetusi nagu ütleme on klubides , eks tuleb ette , et, et et kui keegi poleks sinna kompotti sobinud ju , siis oleks ta ikka selles mõttes nagu minema astunud sealt , eks on ju , et, et , et ma arvan , selles mõttes on see koondise asi kindlasti nagu säilinud . selles mõttes on ta tõenäoliselt nagu paremaks läinud , et et on tulnud selliseid noh , kuidas ütelda suuremaid ja väiksemaid võite , mis nagu ühendavad et kui kogu aeg nagu nahka saad , et siis on , siis ongi kõigil nagu raske ja siis tuleb nüüd see . Või... Noh, nüüd tuleb siis see välja , tähendab <laughs> siis nendes situatsioonides tuleb nagu välja tõenäoliselt , kes on kes nagu rohkem , et noh , kes talub seda , kes ei talu , kes jaksab edasi minna , kellel kõvem rutiin on ja , ja selline kannatamisoskus , et et uh, selles osas kindlasti on nagu paremaks läinud , et uh, et neid võite on nagu tulnud , et uh, ja noh , loodame , et siin septembrikuu siis septembrikuu sees siis tuleb . nojah , mina isiklikult loen , et kõige kõvem , kõige kõvem näitaja on ikkagi olnud kuni praeguse ajani on see Kuldliiga võit onud , et uh, ja muidugi noh , need kaks mängu Serbiaga , et need on nüüd sellised , kus nagu kus nagu on , jah , oli väga-väga-väga niisugune väga, väga huvitav ja pärast ka ikkagi noh kurat nii . et nii lähedal jah , et, et , et et aga ma arvan , et nüüd tiitlivõistlustel , tiitlivõistlustel tuleb ka nüüd see , et et väga palju , kuidas ütelda , ma arvan , et noh nendel järgmistel võib-olla ka ülejärgmistel , et need võiks olla need aastad , kus siis võiks ära realiseerida selle , mis , mis nagu no mida oodatakse . no tulles tagasi veel sinu enda koondise karjääri juurde , siis peatreener Eesti koondises palju neid tülisid selle kümne aastases oli , kui vaatame siin kas või neid nimesid , mõni on ju päris niisugune värvikas kuju , kas neid tuli ette või oli koondis ikkagi selline koht , kus saadi koht kokku ja oldi algusest esimesest trennist kuni viimase mänguni täielikult üksteise eest väljas ja mingeid selliseid konflikte ei tekkinud ? ma arvan , et niisugust nägelemist kindlasti nagu oli , et , et ega siis noh , võtame treener versus nagu mängija , et nimesid nimetamata , et ega korra tuli , on tulnud , või mitte nüüd korra , vaid ütleme noh kaks-kolm korda on tulnud siis nagu mängija , paneme siis . on tulnud mängija , kuidas sa saad <laughs> , kuidas sa saad , kuidas sa saad ajakirjandusest nagu niimoodi öelda , eks ole , ma küsin , et mis ma siis nagu ütlesin , tuli välja seda , et , et ma ütlesin seda , et selles mängus see mängija oli, oli jah ei , ei , ei , ei õnnestunud rünnakul ja nii edasi , eks aga on ju . aga natuke et... mahlakamalt ütlesid . ei noh , meil on ju numbrid on ju olemas , eks on ju , et sa võtad nagu numbrid ette , seal oled nagu näha , et , et, et noh , number on selline , mille vastu on nagu raske nagu vaielda , muu on ju maitse küsimus , eks no, on ja. ju , et , et et aga numbri vastu on nagu raske vaielda , noh , võtame kasvõi sellised , et kui siin just hiljuti peale ühte mängu tuli ka siis üks inimene , kes kes on äh, , kuidas ütelda , väga selline enesekindel ja teab kõikidest asjadest , kõike kaasa arvatud ka võrkpallist , ütles , et näed , te ju siin selles mängus te ju mängisite keskelt nii vähe , eks on ju , näed vastane mängis ju palju rohkem , on ju . mul hakkas nagu kerima , et kas , kas tõesti oli siis niimoodi või , et nagu sihuke visuaalne pilt , et äh, ei kinnita , õnneks oli mul see nii-öelda statistika mapi vahel olemas on ju , võtsin välja ja siis vaatasin ja ütlesin , et no aga näed , ei ole ju nii , teistmoodi on . Oh ja, on , on küll , eks on ju , aga noh , alati ei saa oma , oma sellist äh, arvamust esitada kui ainutõde , et , et äh, , et eriti siis , kui on veel nagu numbriline tõestus on nagu taga , eks ole , ehk et veel kord , et kas , kas see rünnak on nüüd hea või ei ole , et , et aga miks sa nii ütlesid ajalehes , eks ole , ma ütlesin noh, , et aga kas ma ütlesin nagu valesti siis või ? noh , noh, nii oli , eks on ju , et kui sa ikka , ma ei mäleta neid numbreid , aga ma arvan , see oli alla neljakümne protsendi , kui sa ikka kolmkümmend kaheksa prossa lööd , siis siis see efektiivsus on järelikult ei ole see , mis nagu sul tavaliselt on või oleks võinud nagu olla , et seal on muidugi erinevad põhjused , nende üle saab alati vaielda , et aga , aga number näitas seda ja nii , nii ta oli , et ehk see , ehk selliseid asju on tulnud , et ja ma arvan , eks seal meeste vahel noh , ikka tekib , et kui sa oled nagu terved suved koos , et , et noh , keegi ikka millegagi nõus ei ole või rahul ei ole , et ükskõik , mis teema siis on . No mul on hea võimalus ka siin kiita Aavat ajakirjanikuna , ongi just seesama , mida Aavo on rääkinud , et see ausus ja otsekohesus , mis võib-olla mängijatele ei meeldinud , et ajakirjanikuna mina näen ka võib-olla natuke võrkpalliväljast seda , kuidas sellised Aavo kommentaarid , need aitavad tegelikult ka võrkpalli juurde tuua rohkem spordiinimesi Eestis , et kui kõigi vastused oleksid treeneritel sellised , et täna meeskondlikult mängisime kehvasti , järgmine aeg loodame paremini , siis on ka väga raske tekitada selles alas sellist põnevust ja , ja pinget , aga , aga meil on õnneks treeneritega vedanud Andrei Ojamet , Saavo Keel , Urmas Tali , sellised mehed eesotsas , kes , kes annavad minu arust sellele alale nagu värvi juurde . no vahel on , ega siis üks asi on noh , kuidas ütelda , mida ma olen nagu õppinud , aga mille vastu ma nagu , ma natukene ikka võitlen ka , et , et ma tean , et ma vahel ütlen võib-olla isegi liiga palju , et vahel on vaja kolm korda hingata , ehk öö ära magada , et siis ütled nagu teise , noh tähendab , oleks öelnud teistmoodi ja , ja vahel jääb nagu piinama , et , et , et alati endaga kindlasti selles mõttes rahul ei ole , et, et vot , kus on nüüd mees julges öelda , onju , et , et vahel tuleb öelda , vahel võiks suu kinni hoida ja ma tean , et ma, ma olen, See, ma olen järgmine päev mõelnud , et oli mul seda nagu vaja , ehk et mitte selles mõttes , et ma , et kas see on nüüd õige või mitte , aga , aga , aga noh , jah , vahel on , ei ole , ei peaks võib-olla kõike rääkima , noh , selles mõttes kõike rääkima , heas mõttes kõike rääkima . ja koondise juures , mis mind , üks küsimus , kui me siin ka konfliktidest natukene rääkisime , praeguses Eesti Koondises siis Martti Juhkam ja , ja Keit Pupart loomulikult kaks meest , kes nüüd viimastel aastatel pole mänginud siin on ka neid arvamusi nii palju , miks neid ei ole , kas nad peaksid olema , kelle otsus see lõpuks on , kuidas sina endise treenerina seda , seda näed , kas , kas sina oled sellel seisukohal , et ikkagi peatreener , tema käseb , poob ja laseb ja lõpuks ka vastutab , et , et siin ei saa keegi öelda , keda ta võistkonda peaks võtma või mitte ? noh , vaata õnneks on sport on selles mõttes väga konkreetne asi ja , ja siin eksisteerib täielikult selline asi nagu vastutus , kuigi vahepeal püütakse seda nüüd nii-öelda ilustada või teise suunda pöörata , et , et kui me siin saadet alustasime nagu poliitikaga , siis minu arust kõige suurem probleem meil ongi ühiskonnas see , et , et , et mitte mil- , noh , tähendab vastutus nagu puudub , spordis on selles mõttes treenerite seisukohast on nagu lihtne , et , et sulle on antud , tähendab , sina vastutad , aga selle vastutusega ka kaasnevad ka , ka teatud õigused , ehk et kui ma , kui ma pean millegi eest vastutama , siis mul peavad olema ka õigused see oma otsuseid nagu teha , eks on ju , et , et . et selles mõttes treener otsustab , kelle võtab , keda ei võta , see , kui pärast plõksima hakatakse , et miks , näed , miks niisugune otsus tehti , ma olen ju palju parem mees ja oleks ma seda teadnud ja nii edasi , et me siin läbi ajaloo on igasuguseid nagu juht tähendab juhuseid ja, ja, noh, ja juhtumeid nagu on , ehk treener vastutab ja sellega kaasneb õigus ka otsustada , et see on , see on nii lihtne see ongi . Uku , võtame sinuga mängu , kui me sellest samast teemast veel räägime , siis äh, puhkart ja , ja juhkami ja samas Gretsu ütleme , Gretsu puhul on , on selge , et ta on selline väga-väga otsekohane inimene jällegi ja väga-väga suur autoriteet meeskonnas , aga samas tema suurim selline tugevus see põikpäisus äh, , samas on mingitel hetkedel , aga siis ütleme , vähematel hetkedel ka tema , ka tema nõrkus , et , et ta on väga konkreetne , võtame selle Keit Pupparti näite , et kui sa ei tule terveks suveks koondisse , siis sa ei tulegi koondisse ja ei mängi ka EM-finaalturniiril . et kuidas sina seda , sellele kõigele otsa vaatad ? eks <coughs> see on kahe otsaga asi , ma ei , noh , selles suhtes otse Gretuga ma ei ole seda küsinud ta käest , et kuule , et , et miks sa nii tegid või miks sa naa tegid eks üks , üks ajakirjandus kirjutab ühtemoodi , teine teistmoodi , kuuled ühe käest , kuuled teise käest , aga aga Aavo öeldu , et ma pean jälle ütlema , teist korda täna üks on Aavoga täiesti nõus , et see treener ongi otsustab , tema pea on pakul . alaliit , rahvas , kõik on teada , tulemused on meil head olnud , kui nüüd jääb kuskil mingisugune üllatus , kaotus või tulemused kuskilt tegemata , rahvas hakkab kohe võtma , et näed , et see mees puudu , see mees puudu ehk siis on peatreeneri pea on pakul ja tema otsustab , käis sealt poob ja laseb ja ja nii on ja nii peaks ka jääma . no vaatame sellele tänavusele hooajale otsa , Aavo , kui , kui me vaatame Keit ja , ja Marti , ütleme kummalgi ei ole nüüd selja taha jäämas siilgav hooaeg , olgem , olgem ausad , Marti on saanud oma mängu paremini käima siin hooaja teises pooles , aga Keit ei ole , ei ole , ütleme väga hästi Maastseki Green Yargiti esituses mänginud ja , ja ütleme , see vanus ka hakkab juba jõudma sinna kolmekümne viie lähedale . kuidas sina tänasel päeval tegutseksid , kas , kas sina saadaksid kutse nendele meestele , või sa näedki juba ka samamoodi nagu , nagu võib-olla Koonsesse , mõned mehed näevad , et et hetkel meil on olemas juba järgmised mehed ja kes saavad oma ülesannetega hästi hakkama . no valikusse kindlasti paneks , sest et just mõned päevad tagasi Läti koondise sellise suurde nimekirja ma panin kõik karvased ja sulelised kirja , et , et <gülmets> . kui suur see nimekiri oli ? kakskümmend kuus . ei noh , pole väga suur , ei no seal on nagu selliseid asju ka , et kellega , kellest me nagu tahaksime võib-olla aasta , aasta-kahe pärast , kes võiks Jõu . järgmine aasta Pärnus näeme kanda võib ka niimoodi , aga miks , miks mitte , et , et siin ja vot vot siin on nüüd see eel, eelmise saate teema nagu võtan , et siin kuulutati absoluutselt . jah , siin kuulutati absoluutselt tõde jälle välja , eks . Ja, ja kuidas siis , et umbes , et Avo keel , jah , et Avo keel tegutseb ebamoraalselt , on toonud läbirääkimised juba hooaja keskel , see ei ole . kui see oleks olnud , kui see oleks olnud nagu võrkpallimaailmas suur probleem , noh , tähendab noh , probleem küll sinna oleks nagu puututud vähemal või suuremal tähelepanu määral , ehk absoluut. et , ehk et alles me nagu kuulsime , et , et Oliver Venno juba tegi lepingu ära , okei okay, , ta tegi küll oma klubiga , onju , aga Robert Täht juba rääkis siin aasta et kaks et kui endi... sa ei hakka varem rääkima , siis no. sa ei saa kunagi olla kindel , et keegi teine ei ole juba ära rääkinud ja on hilja , eks ole . on olemas mängijad , kellega tahetaksegi varem ära teha , on olemas mängijaid , kellega on selles mõttes aega küll et... nii on lihtsalt . noh , tähendab , tähendab ja see on nagu selles mõttes kogu maailmas , kui see eetiliselt kellelegi ei meeldi , siis see on . jaa , aga ma valesti ka midagi ei ütelnud <laughs> ju . see on , see on teie , tähendab , ei , ei selles mõttes ei olnud , et teile , noh , teile see nagu ei meeldinud , eks , et aga . Aga, teha, no. aga tehakse , aga seda tehakse , noh , üle maailma ja ma arvan , et rohkem tehakse üle maailma . veel selle avakeele personaalse teema lõpetuseks ma uuriksin kui sina kaks tuhat neliteist said uudise või sõnumi , et , et Eesti võrkpalliliit sinuga kui peatreeneriga lepingut ei pikenda , kuivõrd keeruline periood see su enda jaoks oli , arvestades seda , kuivõrd pikka aega sa kogu Eesti võrkpalli sisuliselt vedanud olid ja , ja ilmselt sa ju nägid ka , et meil on veel uued mehed peale tulemas ja , ja veel väga huvitav generatsioon ja , ja aastad ees ootamas . minu äh, igasugused lõpetamised , mis puutuvad nagu spordivaldkonda äh, , on läinud selles mõttes nagu väga valutult ehk et kui see mängija lõpp , lõpu , lõpp nagu lähemal hakkas tulema , et äh, olgem ausad , ma tegin oma jaoks selles mõttes otsuse , et , et Pärnu sai meistrite liigasse . et ma sellepärast pingutan ja püüan maksimaalselt teha kõik , et mängida nii-öelda klubi tasemel meistrite liigas mis puudutab koondise teemasse , siis oli selles mõttes nagu asi nagu , nagu väga lihtne , et ega siis noh , kuidas ütelda , koondise eesotsas noh , ma ei oska öelda , mis see nagu optimaalne aeg on , aga , aga see kümme või üheksa aastat , mis ma seal nagu olin , et see , see minule endale tundus tegelikult , et , et see on nagu selles mõttes on päris paras aeg ehk päris äh, selline noh kuidas öelda , ehk et veel kord koondises vahetub see kontingent ju aeglasemalt , kui sa oled klub, ühe klubi treener kümme aastat , viisteist aastat , seal ju vahetub see kontingent kogu aeg , eks ole , seal ei ole niimoodi , et , et, et . et koondise lõpp , et seda esiteks oli , oli nagu aimata , et see tuleb , teisest küljest see ei tekitanud mulle nagu see , et noh , miks või midagi , et noh ikka tahad , ma nagu , mina nagu tahan siukest , ma tahan kihla vedada kõvasti onju , ma tahan selliseid noh , kuidas ütelda madal metsas looma taga ajada ehk siukesed äh, äh, . nii-öelda mõnes mõttes nagu väljakutsed , eks on ju , et , et ma nagu neid kogu aeg nagu kuskilt nagu otsin ja püüan enda jaoks nagu vahel ehitada , eks , et muidugi oleks olnud huvitav , et nagu veel , et kas nüüd see EM-ilt viimane väljajäämine , et kas see oli niisugune jama , samas oli ka näha , et , et see seal on tekkinud kolm-neli sellist mängijat , kes hakkavad päris kõvasti mängima , räägime siin Tähe , Stepanist , Tammemaa , Aganit ja nii edasi , et , et ehk et ehk et nende võrra läheb jälle koondis jälle tugevamaks , et jälle noh , tahaks nagu proovida , aga , aga see ei olnud nagu mul , mul nagu selline nagu peamine , et istusime Hanno Pevkuri ja Taavi Pürniga ühes Tallinna kohvikus nagu maha ja nagu kõik läbirääkimised , see oli kümme-viisteist minti oli asi selge , et nii on ja , ja , ja , ja mul ei olnud selle suhtes selles suhtes nagu selliseid mingisuguseid tülisid või et ma oleks hirmus pettunud olnud , et , et selline ütleme , pigem paneme sihuke noh , seitsekümmend , kolmkümmend . nii ongi õige . aga tõmbame sellele teemale joone alla ja läheme järgmise juurde . Pahv lööb pahviks ehk nädala tegija nädalategija rubriik võrkpalligrupp on siis see koht Facebookis , kus on võimalik igal nädalal Eesti nädala võrkpallitegijate hääletada ja eelmise nädala hääletuses saime siis sada viiskümmend kuus osalejat ja neist sada kolmkümmend üheksa suisa valisid Oliver Vennoo välja . aga enne veel , nädala aktiivsema võrkpallikodaniku eriau , auhinna pälvib sel nädalal kahtlemata Keit Puppart , kellest tänases saates on juba juttu olnud ja Keit siis tekitas küsitlusse uue valikvariandi Helari jalg . Helari näol on siis tegu Saaremaa meeskonna nurgaründajaga , kes ei pidanud eelmisel nädalal , millest antud küsitluses jutt , käis ühtegi mängu , aga Keiti ideest saame me mõistagi aru . saarlasena ei suutnud ta kindlasti uskuda , et valikus seekord ühtegi saarlast polnud ja nii lõigi ta korra majja , nii et tervitame siit Keiti ja loodetavasti näeme siis teda ka mõne aja pärast juba Eestis mängimas , aga Oliver Vennost rääkides , Istanbuli Galatasaray eelmisel nädalal jõudis siis CFCUP-is ehk siis tugevused teises eurosarjas finaali , alistas Venemaa tippklubi hetkel Venemaa meistrivõistlustel teisel kohal paikneva Keimerova kuskpassi , kordus mängus kolm-üks ja võitis kuldse Keimi viisteist kümme . Venno arvele kanti kolmkümmend kolm punkti pluss kakskümmend kuus . kas pole mitte kõva mees ja kõva esitus ? no sellepärast ta seal ongi ja uus , uus leping järgmiseks aastaks tehti . tuli päris kiiresti pärast seda mängu , jah . Aavo , kuidas sulle Oliver Venno tänasel päeval , kahe tuhande üheksateistkümnenda aasta märtsikuus , tundub , millisest seisus ta on ? noh , Oliveri suhtes võib rääkida nüüd selles mõttes , et nii-öelda andekast inimesest võrkpalli , võrkpalli mõistes , et et ta ei ole kindlasti olnud alati kõige usinam selles mõttes nagu tööloom , et aga , aga ometi on ta väga hinnatud väga hinnatud nagu mängija nii Eesti koondises loomulikult läbi aegade kui ka, ka erinevates nagu liigades ja klubides , et et seal see , seal see vastus selles mõttes nagu ongi , et , et et on ju neid tööloome ja terve maailm täis , osad jäävadki mängima noorteklassi , sealt punnivad edasi ja istuvad kuskil pingi peal , mitte nüüd pahas mõttes , aga lihtsalt no , no , no ei ole , no , no, no , noh , ei hakka servi vastu võtma ja ei hakkagi , ei hakka hüppama ja ei hakkagi , et ükskõik kes , kel , kes tema kallal nagu kätt proovivad , eks on ju , et kas maailma parimad või , või Eesti parimad või mis iganes , aga Oliver on rubriik andekad ja , ja , ja , ja nii lihtsalt ongi . aga kui töökust oleks veel juuresolt kõvasti ? noh , seda tähendab alati , tähendab võiks ei, ei noh , ega seal Türgis ka selles mõttes seal esimeses otsas või esimeses pooles kindlasti mida , noh , midagi viga mida ei, ei no, ole , et , et , et, et , et mina arvan , et see Türgi ja Prantsusmaa , et , et ma, mina küll sinna vahele mingit sellist nagu pluss või miinusmärki ei , ei küll ei julge , ei julge nagu tõmmata , et kumb see kõvem on seal , et , et . no sina olid koondises peatreener , siis sel ajal , kui ütleme , Venno avanes kerkis väga kiiresti meistrite liiga üheks suuremaks punktikütiks . kui sa seda vennat võrdled , kes tol ajal noore mängijana läbi hakkas lööma ja võrreldes tänast vennad , kuivõrd erinevad mängijad nad on , on nad ikka kokkuvõttes sarnasel tasemel , sarnase mängustiiliga või näed sa siin ka väga suuri erinevusi ? no taseme kohta , eks teatud maani mänge läheb ju kogu aeg nagu paremaks , et kindlasti , mis on see , et noh , need ääretud kogemused ja , ja selline noh , mis tulevadki nagu aastatega , et , et loomulikult kuhugimaani enam nii-öelda kogemus ka ikka ei maksa , eks on ju , et , et et siin oli juttu minu lõpetamisest , et , et ühe aasta nagu punnitasin veel , tahtsin nagu kõvasti , et aga , aga ega ega sellest , kuidas ütelda , kui sa seal nagu noh , nii-öelda plokis oled või kaitses kõigi noh , nii-öelda nendele pallidele järjest aeglasemalt nagu reageerida , et sealt see nagu mõnu hakkab nii korrat tulema , et kui kogu aeg hakatakse üle lööma ja juba plokis käed laiali lähevad ja käte vahelt hakkab tulema ja nii edasi ja kaitses mingi klõpparhani maha jääb või , või sihuke normaalse tugevuse r noh isegi puudet ei saa , et , et noh kuskilt maalt hakkab see , noh see kogemus ei maksa enam , eks on ju , et, et noh , sa võid hirmus kogenud ka olla , et aga , aga noh , füüsis , füüsis järgi ei tule , et aga , aga Oliver püsib oma füüsilisel tasemel , ma ei oska nüüd niimoodi võrrelda , et , et kui ta nüüd nagu niisugune , niisugune kõhna nagu jalgratas oli , et kas ta hüppas <sus> siis kõrgemale , kui ta praegu hüppab või kus need löögikõrgused nagu on , et ma arvan , seal võib olla nii väga märklised mä väärsed vah no, Ka, kasuks võib-olla nagu polegi mõtet otsida , et , et aga . nojah , kui sa tood kolmkümmend kolm punkti poolfinaalis , et . noh jah , et vaata , see ongi see kolmkümmend kolm punkti on ka nüüd okei okay, , ta on omaette nagu omaette number kindlasti , aga minu jaoks palju tähtsam on , et tähendab , kuidas ta tõi , et sa mainisid see pluss kakskümmend kuus või mis ta seal oli , eks ole . vot see on see number , mis nagu maksab , et ma mäletan ühte ajakirjanikku Eesti koondise alguspäevilt , kui mina olin , et küsis küsimus , et kuidas sa seletad , seda , et meil äh, nii-öelda , siis oli Schenker , tähendab Schenker Liiga vist jah , et Schenker Liiga parim punktitooja , kuidas ei ole koondises , eks on ju , no jah , kui sa tood , kui sa saad viiskümmend , kuuskümmend tõstet mängus ja sa tood , iga mäng tood kakskümmend punkti , kus efektiivsus selle kuuekümne mm -hmm. tõste juures kakskümmend punkti on suht tagasihoidlik , on ju , kui on selline võistkond , kus sulle antakse või treener käseb anda või , või ongi nii , et , et , et , sa et sa saad kuuskümmend tõsta , et siis neid punkte koguneb vägisi . teistest nagu rohkem , küsimus on nüüd see , et , et Oliver tegi kolmkümmend kolm punkti ja oli pluss kakskümmend kuus , ehk see rünnaku efektiivsus on , ma arvan , protsentuaalselt oli kindlasti üle viiekümne seal . see on see näitaja , mitte see , mitu punkti sa tood , et kui Avo Keev saaks praegu igas mängus sada tõsta , et nendest kaheksakümmend äh, , või üheksakümmend viimast lööks jalad maas ja . kogemused , kogemused vastane, ei mängi kui füüsilise vastane otsustab millegipärast sinna ka nii-öelda teoorias kogu aeg plokki lüüa , ma arvan , ma äkki ma saan ka kümme punkti igas mängus kätte onju , et kätest mõni ikka välja lendab , eks onju , et , et see on see näitaja aga aeg lendab ja teine siis kandidaat , kelle meie siit nädalamängija või nädala tegijate osas välja valisime , on Kustin Ölvak ja Mart Tiis , aru , et nemad siis , nemad siis rannavalvehooaega Sydneys eelmisel nädalal jõudsid seal veerandfinaali ja kaotasid hilisemale turniiri võitjale väga napilt ühe väga pika maratonmängu ja nüüd sel nädalal juba mängimas siis Dohas . Nõlvak ja Tiisaar ja samuti alustanud turniiri hästi , jõudnud väga kõrge tasemelisel turniiril , põhiturniiri ehk kolmekümne parem hulk , aga nendest me täna väga palju pikemalt rääkida ei jõua , nii et teeme siit väikese kõlli ja , ja lähme järgmise teema juurde . küsimusmäng , esimene selline siis , Sportland on seda küsimusmängu toetamas ja esimene küsimus on seotud Aavo Keele endaga . Aavo võitis esimesed Pärnumaa rannavõrkpalli meistrivõistlused ja meie küsimus on , kes oli tema paari , paariline , kui võitjaks tuldi ja vihjaks olgu siis öeldud nii palju , et tegu ei ole mingite ammuste aegadega , vaid ikkagi kahe tuhandendate aastatega ja Aavo võitis selle turniiri hetkel , mil ta enam ise aktiivselt sportlaskarjääri ei teinud , nii et selline küsimus , see mängija , see paariline peaks olema kõigile võrkpallisõpradele igal juhul väga hästi tuttav , ma arvan , ka keskmisele spordisõbrale ütleb see nimi nii mõndagi nii et küsime , kes oli Aavo Keele parina , kui Pärnumaa rannavõrkpalli esimestel meistrivõistlustel võitjaks tuldi . vastused saab saata võrkpalli24.ee , Facebooki lehesõnumitesse või aadressile info at vorkpalli24.ee ja kõigi õigesti vastanute vahel läheb siis loos Eesti koondise mängusärk , millele võitja saab lasta soovi korral peale kirjutada tasuta ka enda nime ja numbri . aga nüüd siis saate viimane teema , kohalik võrkpall , Eesti meistrivõistluste veerandfinaalseeriad on seljataha jäänud ja ma vaatan , Aavo ka sügab siin kukalt . oli , oli vist päris huvitav , huvitav vaatepilt no, , alustame sellest lihtsamast seeriast , Pärnu-Taldek , meil on siin üks Pärnu ja teine Taldek esindaja kohal , aga ega mänguks lõpuks ei läinudki , Mihkel Nuut ta ju Taldekil ei olnud ja kaks kindlat võitu võisid Pärnu poolfinaali . minu küsimus sulle , Aavo enne poolfinaalide algust , Ilja Kovalov ja Siim Ennemõist on nemad nädalavahetusel väljakule tulemas ? Siim kindlasti , Kovalovi suhtes on niisugune noh , päeva-kahe küsimus , kas läheb nii või naapidi , et , et , et praegu jalg läheb paremaks , väga tugevat venitust seal ei , ei toimunud , aga , aga eks näeb jah , et sõltub mehe valulävest ja nii edasi . ja kas Mihkel Luut viienda-kuuenda koha mängus Tallinna Selvriga tuleb väljakule või mitte , Uku ? no esiteks me ei tea veel , millal viies-kuues koht on , et eks me peame selle järgi läbi rääkima , läbi rääkima nagu on see selle <laughs> nädala nii-öelda üks , üks , üks märksõnadest , aga Newt tegi eile esimese trenni , kus ta nii-öelda kergelt hüppas ja , ja tegi nii-öelda põhimõtteliselt peaaegu tore trenni kaasa , et uh, Mihkel Newt Nuud, , Mihkel Newtiks veel on Tarmo , Tarmo Tähe hüppeliiges , mis on siin , ei tea veel , mis seisus see meil on ja Tamur Vidalep , samamoodi hüppeliiges ja kõhuviilus , et noh , vaatame . aga minu küsimus Aavole siit edasi , kaks ja pool aastat on möödas , kui sa viimati Pärnuga mingi tiitli võitsid . kuivõrd suur see võidunälg nüüd sinul ja , ja klubi juhtkonnal tänaseks päevaks äh, on ? ma tänan kõigepealt eelmise saate komplimendi eest teid , et kui Avo keel , Avo keel eelmine hooaeg ei võitnud ühte tiitlit , siis see tundus teile suure igavikuna , et , et pole väga kaua aega ühtegi tiitlit võitnud . no aga kui sa oled kolmkümmend üks tiitlit võitnud sellel sajandil üksnes treenerina Eestis , siis üks aasta on juba väga pikk aeg . no ma, ma , ma veel kord , ma tänasin teid jah , et, et , et et mõni treener saab üle nelja aasta midagi ja siis on ka , et oh , ju all , alles siis võitis ja nii ja naa , et ei aga kui oled liiga heaks ennast teinud treener , siis on ka ei, raske . ega , ega need on ju kõik on , ilu on ju vaataja silmades , et , et ega siis eelmine aasta noh , meie komplekteeritus ei õnnestunud kindlasti sellisel , sellisel äh, tasemel või selliste mõtetega , mis , mida nagu hooaja alguses nagu lootsime ja hooaja alguses näitaski eelmine , eelmist hooaega räägime , et , et , et , et, et , et ära sa märgi , et äkki midagi isegi õnnestub midagigi , et , et aga noh , ei lõppkokkuvõttes , et aga kaks aastat tagasi saime selle karika kätte ja üks napp kaotus siis äh, krediit kahekümne nelja liigas , et seda nüüd jah , ütleme nii , et seda ei saa mingisuguseks vägevaks nimetada , aga teatud mingi osa me tegime , tegime ära ikkagi . Äh, mis see küsimus oli ? et kas , millal tuleb järgmine tiitel ? no sellel aastal on üks mängu jäänud ainult , et teeme kõik selleks , et , et siin , siin kõigepealt poolfinaal vastasest jagu saada , et , et et, et noh , seeriat mängida Saaremaaga ei ole nagu lihtne , et nad on selline hästi mänguline meeskond , et mis mulle nagu nende juures selline meeldib selline , nad on kiired situatsioonipõhised otsustajad nii-öelda , mängijad väl, väljakul , et , et , et ja , ja sellised nii-öelda noh , võrkpalli mõistes sellised nii-öelda lahtise peaga , et , et hästi kiiresti võtavad otsuseid vastu ja ei vaata seda palli liialt kaua , vaid tegutsevad , et nendega nendega on kindlasti väga raske . aga kui nendest jagu saame , et noh , siis tõe suure tõenäosusega tuleb , tuleb noh , midagi ennustama peab , siis tuleb, Rakule, tuleb Tartu , Tartu tuleb , et et noh ja me jõuame rääkida veel sellest ka paar sõna , aga enne see teine veerandfinaliseerimist siis läbi sai esmaspäeva õhtul , Tallinna Selver , Rakvere . Selver võitis esimese mängu väga kindlalt kolm-null kodus , oli teises mängus võõrsil ees kaks-null ja kuusteist-kaksteist , andis selle teise mängu ära kokkuvõttes ja siis kolmandas mängus esmaspäeval oli jälle kaks-null peal ja juhtis viimast geimi vist isegi , mitte viimast , vaid kolmandat geimi . kaksteist-seitse . kaksteist-seitse , andis selle kolmanda geimi ära ja andis täpselt samamood küsige mulle , kuidas on selline asi võimalik ? noh , oleme täpsemad , kas Selver andis või Rakvere võttis , mina arvan , et Rakvere võttis selle ära . teine asi , mida ma nagu tooks välja , et seis on kakskümmend kolm , kakskümmend kolm või kakskümmend kaks , kakskümmend kolm või mis iganes seal lõpupoole need punktid on , et siis otsustatakse , geime nagunii , sest keegi peab need kaks või plusspunkti sealt nagu võtma , eks ole , aga vahepeal otsustatakse ka , Keim , võib-olla sellel samal seisul kaksteist seitse , kui sul on , võib-olla seal lüüa kolmteist seitse ja sa seda ära ei tee , kolmeteist seitsme asemel tuleb kaksteist kaheksa . see on , see on natuke teistmoodi number juba ehk et see sellised , sellised noh , Läti koondis mäletan ju Iisraeliga esimene mäng võõrsil onju , meil on kümme-viis ja meil on üheteistkümnes pall lüüa , me saame kaks korda seda lüüa ja me ei löö seda ära ja tuleb tuleb kümme-seitse ehk et , et noh , ta ei pruugi , aga ta võib mõjutada teatuid selles mõttes . kogu edasist nägu kolgu ? kogu edasist nägu , anda pitseri jah , mingil moel ja , ja nii on . noh , alati veel kord ilu on vaat, vaatajate silmades , aga , aga alati ei otsustata jah , mängi seisul seal kakskümmend kolm , kakskümmend kolm . Uku , oled nõus äh, ? ja , olen nõus äh, . ma mõtlesin just oma peas , et noh , et teine mäng . no said vastu näppe aga eks seal kolmandas mängus juba on , hakkab see , mis seal Kupli all ka toimuma , samamoodi , et sa oled kaksteist-seitse ees , hakatakse ronima ja hakkabki sind sööma peast , noh , ei ole kõige vanemad poisid , on noored ja ja noortel , ja sööb ja sööb ja sööb ja näed , kurat , kurat , tulevadki ja , ja , ja , ja kas nüüd tõesti hakkab sama , mis juhtum on eile ja , Maidle , super kuju . jaa , tasub esile tuua . külma närviga , tuima näoga , jokker täielikult et kõik see , need väiksed asjad kokku ja Rakvere ju no olgem ausad , vaadake koosseisu üli , mitte üli , aga nii-öelda võrreldes Selveriga ikka kogenud , kogenud , kogenud meeskond , kõik mehed kokku , et no . kolmandas mängus hakkas ju seal , noh , ma ei ole täielikult vaadanud , ma vaatasin nii-öelda neid game'i lõpukesed sealses kolmandas mängus , et no esiteks see emotsionaalne pool , kuidas läbi võrgu vaadati mis žestid olid ja nii edasi , ehk ja. see näitab seda mängu kõrget panust , õnneks kohtunikud ei läinud nüüd nii-öelda , nii-öelda päris lillelapseks ka kätte , et , et nad ei hakanud seda noh , rahva jaoks mänguilu seal nagu väga koosolekuid korraldama , kutsuma mängijaid , et sa ei tohi seal teist vaadata või kuidagi , et , et noh , teatud piirini ma arvan , see on , see on hea , et nad nii tegid , aga ma tooks nüüd Maidla asemele , tooks natukene Joonas Popmani ka sinna kes võttis väga vajalikul momendil no, , ühe ameeriklasega , plokikese seal , kes lõi seal paar palli ära ja ja , ja Reimo seal paar pidurdust ehk et noh , seal see oli jah , see oli , ma arvan , ma ei tea , palju seal pealtvaatajaid oli . ei olnud väga palju , Kalev Raam mängis samal ajal lasta nahaga , ma ei tea , kas see , see mõjutas Eesti spordipublikut , aga , aga võinuks rohkem olla jah , et see oli selles mõttes natuke noh , tagasihoidlikum sündmus kui Kredit24 finaalmäng Tartus , aga väga-väga kõnekas ja kujukas kindlasti . nii et Tallinna Selver minemas siis poolfinaalis vastamisi põhiturniiri võitja Tartu Bigbankiga ja teises poolfinaalis , nagu juba öeldud , Pärnu Tartu meeskond ja Saaremaa . vabandust , jaa , Selver ikkagi ei pääsenud <laughs> edasi <laughs> . tuletame selle meelde jaa, arem, sel , Rakvere . Selver tuleb meile külla . jaa viienda-kuuenda koha mängud TalTechiga juba siis selle nädala teises pooles , need poolfinaalseeriad on algamas , aga saate lõpetuseks räägime hästi lühidalt ka naistevõrkpallist . naiste Balti liiga finaalturniir sel nädalavahetusel Tartus on toimumas ja veerandfinaalidest siis mõlemad Balti liigas osalevad Eesti naiskonnad , nii Tartu Ülikool , Bigbank kui ka TalTech Tradehouse jõudsid edasi ja lähevad poolfinaalis omavahel vastamisi võib-olla sellest veerandfinaalseeriast TalTech Kaunas , millest siis TalTech tuli kaotusseisust välja ja , ja edasi pääses , tasub välja tuua Raili , on kolmkümmend üheksa punkti kahe viimase mänguga Kaunase vastu ja , ja eks paljuski tänu temale , aga ilmselt kogu naiskonnale tänu see , see võit võeti . Uku , sina oled asjale natukene lähemal . kuivõrd head võimalused nüüd Tartu vastu poolfinaalis võiksid TalTechil olla ? kasutan Aava sõnu ma arvan , et see on kuskil seitsekümmend kolmkümmend . kasutan veel kord Aavo sõnu , ühest mängust kõik võib juhtuda , ei ole seeria . alla andma ei lähe , kaotame ei lähe keegi , et kindlasti usku ja hindu saime juurde . Kaunas ei ole , ei olnud kehva naiskond oma kolme legionäriga üle-eelmise aasta võitja , eelmise aasta pronks . et meil olid lihtsalt nii-öelda ühtne rusikas alla ei antud ja eks siis näha ole no, , mis nüüd nädalavahetusel Tartus toimuma hakkab . miks Kadi Kullerganu võistkonnaridades ei olnud siin veerandfinaalis ? Kadi Kullergan on käinud meil siin nüüd kuu aega tagasi põlve , põlvelõikusel , kas ta nüüd päris lõikus oli , aga midagi sellega oli võib-olla tehti . nii et too aja lõpuni väljas kindlasti ? no meie , meie, meie nii-öelda klubiridades kindlasti selge , aga aitäh teile , mehed , järgmisel nädalal lubame , et Rivo Vesik on ka tagasi stuudiosse ja jääme siis ootama uut nädalat , uut kolmapäeva ja kõik võrkpallisõbrad , kellel on meile mõni küsimus , siis info at võrkpall kakskümmend neli punkt EE ootame huviga ja võimaluse korral ka vastame . aitäh veel kord ja ilusat nädala jätku . aitäh . Eesti kõige põnevamad podcastid on Delfis , kuula tasku.delfi.ee